Ntawm no kuv muaj ob peb lo lus xav hais rau cov kwv tij Hmoob Amelikas. Kuv yog Hmoob Nyab Laj na, kuv yuav hais txog rau cov Hmoob uas nyiam nyiam tsawm peb kwv tij Hmoob Nyab Laj tias yog dev no kuv hais no rau nej. Peb Hmoob ces puav leej yog Hmoob tib si xwb. Tiam sis kuv hais rau nej ntawm txoj kev uas zij poj niam lub no ces kuv hais rau nej na mog, no yog poj ua cia yawm ua tseg. Peb Hmoob Nyab Laj, peb tseem tau ua tej qho uas tsis yog es lawv muab tso tau YouTube tuaj nej pom, kuv xav tias tsim nyog nej yuav cem peb Hmoob Nyab Laj dev tsis yog dev. Kuv hais rau nej xwb na cov kwv tij Hmoob na, tej kev ntawd ces yog poj ua cia yawm ua tseg, ib nrab neeg tsis tau pub ces pub tag heev ces luag tseem yoom, ho cov neeg yuav mus kawm txawj kawm ntse ces luag yeej tsis yoom txog lawm. Kuv hais ncaj ncaj nej tshuav yuav puas pem toj siab lawm xwb. Cov neeg ntse luag vam meej luag nyob sawv qes tas yog luag yeej tsis ua li ntawd lawm. Tiam sis kuv yuav hais rau peb tus kwv tij Hmoob Vaj uas nws tau cem peb Hmoob Nyab Laj tias yog dev, kuv hais rau nej, kuv tsis hais leej twg, kuv hais rau yawg xwb. Koj ua hlob kuv, kuv yog Hmoob Vaj thiab, ces kuv hais no rau koj xwb. Qhov twg ntxim hais li hais, qhov twg ntxim cem li cem. Ho koj ua hlob los ua yawg los koj cia muab tias peb Hmoob Nyab Laj yog dev ces koj hais tag nrho peb cov Hmoob, tsis hais dab tsi, tsis hais leej twg li ntawd, tag nrho cov xeem nyob teb chaws Nyab Laj. Kuv hais no rau koj ua hlob xwb, los ua yawg ua no xwb. Ua neej nyob lauj no ces tsis yog yus teeb meem lauj ces thab mus thab plaub. Hmoob Nyab Laj lawv tseem ua tau li cas lawm los nej tsuas tso YouTube peb Hmoob tsis txhob ua li ntawd lawm, vim yog peb Hmoob Nyab Laj cov kev vam meej peb tsis tau npaum nej. Nej hais los kuv qhia xwb, txhob ua li ntawd xwb, ho tsis yog tias nej tau hais nej cem. Kuv hais ncaj nej cov kwv tij nyob tim ko na, Hmoob Nyab Laj lawv kuj muaj cov neeg ntse kawg nkaus thiab, lawv ua nom ua tswv loj thiab, ho tsis yog hais tias Hmoob Nyab Laj ruam, Hmoob Nyab Laj qhia tsis tau na. No peb Hmoob ib txwm hais lo lus tias poj ua cia yawm ua tseg, ces txawm koj ua nom ua cas ua koj ib tug nom loj cas loj los yog tseem yoom ces koj tsis pom qab hais li. Nyab Laj twb hais tsis tau yuav mus hais tias peb Hmoob tsis ua ib tug dab tsi, peb mus hais tau. Tsis yog ib tug ua na, peb Hmoob txoj kev no qhuav txiav tau tsis ntev no ib nrab tseem kheev ua ua qes. Cov luag tseem ua los peb twb zoo hais luag twb zoo qhia xwb. Ho tsis yog tias tau tawm hauv YouTube tso tuaj hauv tsawm dev tsis muaj dev hais nyaj ne. Kuv tsis paub nej yog tus tsiaj dab tsi xwb os. Peb nyob teb chaws no peb Hmoob ces peb puav leej yog Hmoob tib si, tsis yog dev, Nyab Laj ces yog Nyab Laj xwb. Peb ces ntsej muag no ntsej muag Hmoob, peb tsis yog dev li nej hais na. Kuv hais rau nej no xwb, nej tau nyob teb chaws vam meej dua, nej muaj kev txawj ntse nej xav qhia xav hais nej twb zoo hais. Ho Hmoob Nyab Laj ib txwm lawv tsis hais txog nej cov Hmoob Amelikas tsis thab txog nej ib zaug. Tiam sis nej txhob thab xwb, Hmoob Nyab Laj kuj muaj neeg txawj ntse kawm ntawv ntawv siab. Tiam sis kuv tsis tau pom Hmoob Nyab Laj ua tej YouTube tsawm nej cov Hmoob Amelikas ua no. Hmoob Nplog mas kuv saib lawm, tiam sis kuv hais ncaj ne Hmoob Nyab Laj yog Hmoob xwb tsis yog dev. Ces kuv hais ncaj tias ua tib neeg nyob ntiaj teb ces hais lus yuav xav tas mam hais, txhob hais lus puv ncauj. Ces kuv xav tias tsis tau. Kwv tij nej tau hnov kuv cov lus no lawm los txhob xav li cas, kuv tsuas hais rau cov kwv tij uas nws tau tsawm xwb. Kuv hais tiag tiag nej na, qhov twg nws ntxim hais li hais, qhov twg ntxim hais tsis txhob hais, ho li peb Hmoob na.